Ҳмилаҭ иҟәызшаз, аҟазаареи аҟамзаареи ҭазыргылаз, агәырҩеи агәаҟреи азаазгаз, цәқәырԥа хәашьны, ҳҭоурых адаҟьақәа ирынхалт амҳаџьырра. Аха алаӷырӡ зыншылаз амҩаду еималаӡом, есқьынгьы амҩасҩы изԥшуп ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. Иахьа лабҿаба иаҳбоит уи шҵабыргу. Амҳаџьырра иагаз, аха аԥсреи аӡреи зхы цәынзырхаз, мшын нырцә инхо аԥсуаа рыхҭылҵ Аԥсныҟа иааны иааҳалагылеит. Ари машәыршақә иҟалаз усым, амилаҭтә ԥеиԥш ахь уаҩ дхьазырԥшуа акы акәны иԥхьаӡатәуп. Ҳара ҳапроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳҽазаҳшәоит урҭ ахаҭарақәа рӡыргара, рџьынџьтә ԥсадгьылаҿ рыбзазашьа аарԥшра. Аԥсадгьыл ахь архынҳәраз Аԥсны Аҳәынҭқарратә еилакы аԥҵан Аџьынџьтәылатә еибашьра ансоз хәажәкырамза 23, 1983 шықәсазы, аԥсуа жәлар рԥыза Владислав Арӡынба иқәҵарала. Уи аусура ҳәаа ақәырҵоит еиуеиԥшым аҟәшақәа: асоциалтә адаптациатә, аџьынџьуаа рымадаразы, аинформациа-аналитикатә, аканцелиариатә, аиҿкаара азинтә, анхарҭатә уҳәа. Урҭ зегьы ааидкыланы хықәкы хадас ирымоу, зџьынџь ныжьны ацара зықәшәаз ауаа рыргьежьра, ихынҳәыз адаптациа иахысаанӡа аҭагылазаашьа бзиа рзыԥҵара, рывагылара ауп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсадгьыл ахь архынҳәраз Аԥсны Аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба. Аҵыхәтәантәи ахәышықәса ирҭагӡаны иаҳҳәозар, иарбан ус хадақәоу имҩаԥнагаз ахеилак? Есышықәса иҳадҳкылоит апрограмма ҳазқәныҟәаша. Иҳамоуп апроектқәа даара ибзианы инаҳагӡо, «Ахьышьҭахь» ҳәа проект, уи ахәыҷқәа, ҳәаанырцәтәи арепатриантцәа рыхәыҷқәа раагара, алагер ҳәа нас азаҳҳәоит, уаанӡа ишырҳәҳәоз еиԥш, пионерски лагер ҳәа иҟан асовет мчы анышьақәгылаз, уажәы Ҭырқәтәылантәи Абазашҭа аҟынтәи ахәыҷқәа. Уаанӡа иҳадҳкылон Ливанантәи ахәыҷқәа ыҟан, Иорданиа, Сириантә. Ҳаԥхьаҟагьы абри ашықәсаз иааиз иазгәаҭаны иҳамоуп аԥхын азы ахәыҷқәа раагара. Уи амышьҭахьгьы иҟоуп апроектқәа, еиҳарак ҳәаанырцә Ҭырқәтәылатәоуп, еиҳарак астудентцәа рааганы рҵара. Аха убри хәыҷык уажә иахьысҳан иҟоуп, избанзар шықәсык раԥхьа иҭаланы аурыс бызшәа рҵароуп, аекзаменқәа арҭартә еиԥш, алагалатәи ҳәа ауми изашьҭоу акурс. Убра асааҭқәа маҷны ироуеит, аурысшәа бзианы ирзыҵаӡом, ҳара излагәаҳҭаз ала, аха убригьы хәыҷык ҳацхраар ҳҭахуп, сынтәа аԥара азоужьны иҵегьы аҵара дзырҵо арҵаҩцәа ироуартә еиԥш, даргьы асааҭқәа иҵегьы, мчыбжьык ирымоу асааҭқәа хәыҷык иацырҵартә еиԥш, изҭалартә еиԥш, алагалақәа алаҳгылоит, иҵегь ҳус еиӷьны иҟалар ҳҭахуп. Сынтәа иалырхыз Аԥсуа Федерациа акультуратә хеилақәа реиҳабгьы ацхыраара шәзызуит иҳәеит, асиа ҟасҵоит, изҭахқәоу абрахь еиԥш раагара аҵара 20 рҿынӡа астудентцәа шәзаасышьҭуеит ҳәа ус агәыӷра ҳаиҭеит. Уи адагьы, нас арантәгьы аиқәшаҳаҭрақәа ҳамоуп, иаҳҳәап, Дуьзџье ақалақь аҿы уа афакультет аатны иҟоуп, Бандырма ақалақь аҿы, ақалақь ихылаԥшуа дадыгоуп, убригьы идикылоит абрантә инаҳашьҭуа астудентцәа, урҭ рхыԥхьаӡарақәагьы маҷӡам. Урҭ ихадоу апроектқәа ҳәа иҳамоуп. Апроектқәа иҳамоу инаваркны адемографиа афункциақәагьы наҳагӡоит. Ахшара иуразы ҳан аҳәсақәа изцәыцәгьоу, иаку ҳәа изышьҭоу 30 миллион азоужьуп. Аҭаацәара ацхыраара азыҳәан ҵыԥх натә ҳалагахьеит. Иҳамоу апроектқәа инарываргыланы адемографиа апроектқәа афункциақәа наҳагӡоит. Убри азыҳәан аҳәара ҟаҳҵоит аиҳабыра рахь, ҳгәазҭо, апроверка ҳзызуа аорганқәа абри шәара шәтәала астатиа цаӡом ҳәа ҳарымҳәарц азыҳәан, арепатриациа, адемографиа ҳәа акомитет астатус ҟарҵартә еиԥш, убас лагала ҟаҳҵар ҳҭахуп аиҳабыра рахь. Иарбан ԥынгыла хадақәоу шәара шәахәаԥшрала акомитет аҿаԥхьа ицәырҵуа, шәусура алҵшәа аиӷьтәра алзмыршо? Ԥынгылақәа ыҟоуп, хымԥада. Еиҳарак аҳәынҭқарратә программа ҳамаӡам инҵаны ҳазқәныҟәаша, насгьы аҭакԥхықәра ҳадырҵартә еиԥш иӷәӷәаны ахылаԥшра ҳамаӡам. Убыржәы агәыӷра ҳамоуп апрезидент ииҳәаз инақәыршәаны, программак асоциалтә обеспечение аминистерство ҳареи ҳаилаланы акәзаргьы, ҳамацара акәзаргьы, апрограммак шьҭаҳхыртә еиԥш, убри ҳақәнаҟәартә еиԥш. Уажәы иҳадыргыло апрограммала хышықәса рыла иануп, убри ҳаицәажәараны ҳаҟоуп. ҳусушьа еиӷьтәны ишыҟаҳҵаша. Ҳаҭҵаара излаҳнарбаз ала, арепатриантцәа рҿаԥхьа ицәырҵуа ԥынгылақәа маҷым. Иаҳҳәап, Аԥсныҟа анхара иааз ҳџьынџьуаҩ иԥшәмаԥҳәыс даҽа милаҭк деиуазар, ара дынхозаргьы, арепатриант ҳәа астатус лырҭаӡом. Иара убас, арепатриантцәа рзы аплан иарбоу аҩнқәа зегьы дыргылаанӡа, уаҟа инхо рыҽҭарҩыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымаӡам. Уи анаҩстәи ашьаҿақәа рыҟаҵараан аԥынгылақәа рызцәырнагоит. Абарҭқәа зегьы раԥыхразы арепатриантцәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит акомитет аусзуҩцәа. Насгьы иара аус зуа аҳәынҭқарратә амчрақәа рҿы зегьы арепатриациа аидеиа еилызкаауа, ишԥаҟам, еиҳарак еилыкаауеит, изеилымкаауагьы ыҟоуп, згәаҿы имнеиуа ыҟоуп, абиурократиатә ԥынгылақәагьы ныҟарҵогьы ыҟоуп. Урҭ хаҭала иаҳдыруеит, иҿаԥаҳҽуеит, ҳрацәажәоит, аха ихы ианыҟамлогьы рацәоуп. Арепатриант изы Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа азакәан инақәыршәаны, ихынҳәыз ҳџьынџьуаа 5 шықәса рыҩныҵҟа арепатриант истатус иаҵанакуеит. Уи аамҭа иалагӡаны ирыцхраауеит, ирырҭоит атәылауаҩра, анхарҭа ҭыԥқәа, адгьылқәа, аусурҭа ҭыԥқәа рыла еиқәдыршәоит, афинанстә цхыраара ҟарҵоит, абызшәа дырҵоит, иреиҳау аҵараиурҭа ахәԥса азбжак рхахьы иргоит. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҩныҵҟа арепатриант ҳәа астатус рымоуп 140-ҩык, ҵыԥхтәи ашықәс иҭагӡаны 22-ҩык ироуит. Арепатриант ҳәа ахьӡ ахҵаразы ахеилак аҩныҵҟа еиҿкаауп акомиссиа ҷыда, акомитет аҟәшақәа реиҳабацәа злахәу. Дара иаарту бжьыҭирала ирыӡбоит ирыдҵаалаз уи ахьӡ даԥсуа-даԥсаму. 5 шықәса ирҭагӡаны арепатриант ихатә уада иҭара ахеилак ауалԥшьақәа иреиуоуп, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ианахьымӡо ҟалалоит. Уи аангьы арепатриантцәа ус инрыжьӡом, рыцхыраара иацырҵоит. Ҳара ҵыԥх 30 рҟынӡа аҭаацәара ҳадҳкылеит. Ҳҳәар, ираҳҭеит астатусгьы. 50 рҟынӡагьы ҭыԥла еиқәҳаршәарц, қьырала ауаҭахқәа рзаҳшәарц ҳалшоит, аха уаанӡа абри Шьамтәылантәи аибашьра ианақәшәа ихыҵны инааз, убас еиԥш ҳақәшәар, иаразнак иаҳзеиқәмыршәар ҟалап, аха усҟан ишыҟаҳҵаз еиԥш асасааирҭақәа рҿы аҭыԥқәа рыҭаны аԥара рхаҳшәаауа, хәыҷык аҳәынҭқаррагьы ҳацхраауа, убас еиԥш ҳақәшәар иҟаҳҵар акәхоит. Хәыҷык егьырҭ ҳапрограммақәагьы аҳәаақәа хәыҷык иҳармаҷхоит, еиҳарак ауаа ацхыраара ҟаҳҵоит, хымԥада. Аԥсныҟа ихынҳәырц зҭаху ҳџьынџьуаа уи ахықәкы анагӡаразы иҟаҵатәу абанӡардыруа, насгьы ирымоума алшара уи имарианы аилкаара? Аилкаара рымоуп уажәы, убас еиԥш Аԥсуа культуратә федерациа Ҭырқәтәыла иҟоу, уа 22 дернеқь ыҟоуп, аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, аицәажәара шәҟәыла ишьҭаҳамхӡеит, иаҳҭахуп ҳалагарц иаараны иҟоу раԥхьатәи адокументқәа убри шьҭырхырц. Убра, абрахь инаауа рмилаҭ рыԥсахроуп ҳара ҳҿы. Убри адокументқәа убри ишьҭырхуа, рсиа убри иҟарҵо, иаҳзаарышьҭуа дараанӡа, апаспорт шьҭырхаанӡа, абра дарааиаанӡа агәаҭарақәа, амилициаҿоума, адәныҟаҵатәи аминистерстваҿоума, СГБ аҿоума, дараанӡа убарҭ, дара изларҳәо ала апроверкақәа ҟаҳҵар, нас инаауа апаспорт ирласны ираҳҭон. Арепатриантцәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагалатәума шәгәанала, насгьы дара арепатриантцәа рхаҭа рзинқәа абанӡардыруа иахьатәи аамҭазы ҳәаны иабанӡарықәныҟәо? Аконституциа аԥсахра азыҳәан, абри алагалақәа аҟаҵара азыҳәан агәаанагарақәа рацәаны иҟоуп. Чоукы-чоукы ара аус зуагьы, егьырҭ аинтеллигенциа ахаҭарнакцәагьы ргәы ус иаанагоит, абри арепатриациа иаҵанакыртә еиԥш адыга жәларқәагьы, аԥсуа абазақәа уажәы ахҵәара иақәшәаз 1900 шықәса ахҭысқәа ирыхҟьаны уи ауми уажә иаҵанакуа, иҟоуп агәаанагара, адыга жәларгьы, Ҭырқәтәыла иҟоума, Шьамтәыла иҟоума, убарҭгьы аҵанакыртә еиԥш. Чоукы уи, даҽа чоукых уи ахәҭоуп ҳәа зырԥхьаӡо. Аибашьра анынҵәа актәи ашықәсқәа рзы арепатриант ҳәа астатус рырҭон аубых жәларгьы. Иахьазы урҭ рызҵаара акомитет иаӡбаӡом. Атәылауаҩра роурц рҭахызар, аҳәынҭқарра ахада иҿы еиҿкаау акомиссиа иахысроуп. Уи апроцедура иахьынӡауа ирмариатәуп. Аубых жәлар ҳаиашьаратә жәҩахыр рымадара ҳара иаҳуалԥшьоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит акомитет аусзуҩцәа. Арепатриантцәа рзы иарбан гарантиақәаси ашәахтә зин ҷыдақәаси иҟоу? Арепатриантцәа рзыҳәан атәылауаҩ ашәҟәы аниоулак, абра данааилак, ара иҟоу аҭыԥантәи ауаа реиԥш зегьы ршәоит. Уахь џьара гарантиақәа ҳәа егьыҟаӡам. Шәара шәахәаԥшрала, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра ҳдоуҳатә ҳкультуразы иарбан нырроу иҟанаҵо? Ҳџьынџьуа рыхынҳәра, ахыԥхьаӡара ацлара, ҳмилаҭ ацларадагьы доуҳатә беиароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, Ҭырқәтәыла иҟоуп аԥсуаа, ара адиалектқәа зегьы аанымхаӡеит. Иаҳҳәап, шьаҭанкыла асаӡқәа Ҭырқәтәылаҟа мҳаџьырра ицеит. Ахьчаԥсаа шьаҭанкыла уахь ииасит. Ҵабалаа уа иҟоуп. Урҭ зегь хазы диалект-диалектк рыман. Арҭ иаауа асаӡқәа адгьылқәа рҟынтә ицақәаз, ахьчаԥсаа рыдгьылқәа рҟынтә ицақәаз, дара рыбызшәа рымоуп ианаауа. Ҳарҭ уамашәа ибаны ирҿаҳҵаауеит. Насгьы дара аԥсшәа рҳәо, иаҳҳәап, ҳара иҳамҳәо ҳацәыԥхашьоит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәра иадҳәалоу азҵаарақәа рфинанстә ҭагылазаашьа уашәшәыран иҟамларц азы, аԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рконституциатә закәан инақәыршәаны, акомитет аҩныҵҟа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иқәҵарала, июн 5, 1998 шықәсазы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә фонд аԥҵан. Уи финанстә хыҵхырҭас иамоу Аԥсны аҩныҵҟа аус зуа руалафахәы аҟынтәи 2 процентк иахырԥхьаӡало ауп. Иара убас, аус аҵакы гәаҭаны, агәыҳалалра аазырԥшуа рфинанстә цхыраарагьы уахь иалоуп. Ари ашықәс азы афонд абиуџьет иазоужьуп 400 миллион инареиҳаны аԥара. Афонд аҿаԥхьа хықәкы хадас иқәгылоу, программақәас инанагӡо, иара убас аусура иалагӡаны изықәшәо ауадаҩрақәа ртәы дазааҭгылеит Аԥсны аҳәынҭқарра аԥсадгьыл ахь архынҳәразы акомитет афонд аиҳабы Михаил Габлиа. Какие принципы и ценности лежат в основе вашей деятельности? Основная наша деятельность заключается в том, что поддержка репатриантов. Это есть программы, определённые программы, которые непосредственно связаны с репатриантами. Помощь в обустройстве жилья. В принципе, фонд репатриации занимается финансированием данных программ. Комитет по репатриации разрабатывает различные программы, которые утверждаются бюджетом, там, на следующий год, и финансирование происходит фондом репатриации. Совместно с комитетом по репатриации финансированием занимается фонд репатриации. Это программа демографии. Что имеется в виду? За рождение ребёнка идут выплаты в размере 100 тысяч рублей. Это вот на 26-й год данная программа как бы предусматривает за одного ребёнка и за второго ребёнка 100 тысяч рублей, второго, третьего 200 тысяч рублей и последующие по 300 тысяч рублей. Афонд аҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа иреиуоуп атәылауаа ианаамҭоу абиуџьет ахашәала ахьаларымгало. Уи иахьынӡазалшо аԥхьарҟәҟәаразы ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрреи ҳареи ҳҽеимаданы аусура мҩаԥаҳгоит ҳәа азгәеиҭеит афонд аиҳабы. Источник доходов у нас определён законом, где с организаций, с индивидуальных предпринимателей идёт отчисление 2% с фонда заработной платы. Ну, это основной источник нашего дохода. Самая такая основная проблема — это, естественно, недобросовестные есть налогоплательщики. Ну, мы боремся с этим совместно, естественно, Министерство по налогам и сборам нам помогает в этом отношении. Я думаю, что данные проблемы в будущем скоро решатся. И С кем вы сотрудничаете для улучшения процесса вашей деятельности? Ну, вот если говорить о сотрудничестве, у нас и вот межведомственная программа, это Министерство социального развития и труда, также с Министерством образования, ну, естественно, Комитет по репатриации, так как мы в полном подчинении у Комитета по репатриации. На сегодняшний день, согласно посланию президента, вот, идёт разработка новой межведомственной программы. Это жилище. Вот у нас, ну, как бы создана комиссия, где в эту комиссию входит и фонд репатриации, комитет репатриации. Ну, идёт создание новой программы. Что имеется в виду данная программа, о чём говорит? О том, что необходимо создать условия, чтобы наши репатрианты и местные жители как бы совместно участвовали в данной программе. Ну, объединить. Вот мы занимаемся строительством, а Министерство социального развития и труда, они занимаются как бы финансированием, ну, помогают нашим гражданам в покупке жилья. Вот эти две программы, как бы, они, если объединятся, я думаю, что будет хороший результат. Какие у вас планы на будущее в контексте развития вашего фонда? Ну, планы на будущее у нас — это, естественно, улучшить пополняемость бюджета. Мы работаем и над новым законопроектом. Согласно вот поручению президента, то, что та программа, которая разрабатывается, естественно, необходимо менять и законодательную базу, и увеличится функционал. Арепатриант дахьыгьежьуа иабацәа рџьынџьтә ԥсадгьыл ашҟоуп, аха ус ишыҟоугьы, иахьиз, иахьааӡаз аҭыԥ ныжьны, атәыла ҿыц ахь анхара ииасуа зегь реиԥш, ҿыц аныҟәашьа зҵо асаби иеиԥшхоит, имаҷымкәа ауадаҩрақәа ирыниоит. Абызшәа ашьҭкаара, анхарҭа ҭыԥи аусурҭеи рыԥшаара, изланхо ауааԥсыра рмилаҭтә ҷыдарақәа рышьцылара уҳәа жәпакы. Убарҭқәа зегь рыӡбара ицәыуадаҩымхарц, иабацәа рыԥсадгьыл иаргьы ишиԥсадгьылу, аҭыԥантәи ауааԥсыра иашьцәа ишреиуоу инырырц, еиуеиԥшым аусқәа нанагӡоит акомитет аҿы еиҿкаау асоциалтә адаптациатә ҟәша. Ауаҩы ииҭаху идыруазар, иус гәыкала дазнеиуазар, дыӡӡом, дшьақәгыларатәы алшара имоуп ҳәа азгәеиҭеит асоциалтә адаптациатә ҟәша аиҳабы Алиас Нанба. Иара иажәақәа рыла, Аԥсны инхо арепатриантцәа рахьтә 80% рхала аусурҭа ҭыԥқәа рыԥшааит. Кыраамҭа ҵуеит уи аганахьала ацхыраара еимыҳәоижьҭеи, уи уамыргәырӷьар залшом. Аԥснынтәигьы иаауа арепатриантцәоуп, нас, Карачаево-Черкесиа ҳашьцәа ашәуақәа, абазинцәа ҳәа ззаҳҳәо, Баҭымынтәи иаар ауеит, абызшәа рдыруеит, Ҭырқәтәылантәи иаар ауеит, Шьамтәылантәи. Убри ԥыхьа иаҳа хәыҷык, абри ирацәаны ианеицаауаз иаҳа ицәгьан, нас, усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара, аха уажәы, рыцҳара аниаалас ирацәаны иаҳзааӡом азыҳәан, иаауагьы рхы, рхала имҩаԥыргартә еиԥш алшарақәа рымоуп, урҭ ахьынхоз аҽа ҳәынҭқарран, акапитализм ахьааз аҳәынҭқарра уа ушьамхы еиқәыршәны ушзымтәо дара ирдыруеит, ахшыҩ дара рфилософиаҿы иоуп, убри азыҳәан ара дааины днаԥшы-ааԥшуа аӡәгьы дгылаӡом, аусура аганахьала зегьы иарбанзаалакгьы рҭаацәа зланыҟәыргаша аусурҭа рзыԥшаауазар, рхалагьы иазнеиуеит, ишеибыҭаз еиԥш дара-дарагьы еибадыруеит. Аҵара аганахьала ацхыраара азын, зегь раҳа, Аԥсны зегь раҳа иџьбароу апроблема ҳәа абри аҵара аганахьала ахәыҷбаҳчақәа роуп, избанзар ахәыҷбаҳчақәа маҷуп, аҳәара зҭаху, агәыҳәара змоу ахәыҷбаҳчахь ахәыҷы дҳашьҭып ҳәа, нас ус асистема ус иоуп, аха убри аан ашәҟәқәа ҳаҩуеит, аходатаиство ҳәа изышьҭоу ҳрыҳәоит, ҳцаны ҳрацәажәоит, абааԥсы, абарҭ ҳџьынџьуаа роуп, ишәыдышәкыл, убыс ашколгьы аганахьгьы, нас, ахәыҷы абжьбатәи аабатәи акласс аҿы, класск аҿы уаҟа аҵара иҵон школк аҿы, уантәи ара дааны, ашкол аҿы днеины, хәыҷык аҩызцәа иаразнак ианизимырҳалак, нас игәы хьаауа ианалагалак, дара-дара ибамдыруеи, ус иҳәоит, амна, иаҳҳәап, Шьамтәылантәи иааз хәҩык ахәыҷқәоуп, убрахь сцар сҭахуп, убригьы ипроблемаӡам, аха убригьы ахаҵгылара аҭатәуп, ирыдгылатәуп ахәыҷқәа. Убригьы нас иахьынӡаҳалшо ҳаиааиуеит. Иарбан знеишьақәа шәхы иашәырхәо лымкаала аҿар рымҩақәҵараҿы? Иахьынӡауа џьара культура программак аҟазар, убрахь ралархәра ҳхы зкуп, программа ҿыцқәа ҿыцны абыржәы, нас, уи макьана проект ҳасабла иоуп, аха абри КВН ахәмаррақәа иҟақәоу убригьы гәыԥк аиқәыршәара ҳаҿуп, ашьапылампыласра азыҳәан агәыԥ ҳамоуп, иара убри ачемпионатгьы знык-ҩынтә еиҳаны имҩаԥаҳгахьеит ҳхәыҷқәагьы, уигьы нас, ауаҩы ихы ирҽхәаруаӡом, аха аусзуҩцәа срыҽхәап, убри иазкыз аҷкәынцәа, урҭ ахәыҷқәа, ачемпионра аҟынӡа ҩынтәгьы инаргахьеит, акәашара ицоуп, ашәаҳәара ицоуп, нас абри ҳара ҳхәыҷқәа, ҳара ҳахшара иаарҵо зегьы ргәаҳәаны даргьы иҟарҵоит. Абри иазхәыцны апрограмма ҟаҵатәуп ҳәа иаҟаӡам, избанзар, нас уажәтәи 21-тәи ашәышықәсазы ателефон ауп, аинтернет ауп, акомпиутер ауп, зегьы ауп, ауаҩы згәы акы азыҳәо, иаасыри ҳәа данхәыцлак, зынӡа дгаӡамзар, абри ааиртит, дахәаԥшит, ибеит, ихамҩа иқәиҵоит ихала. Аспортсменцәа рацәаны иҳамоуп, абыржәы Урыстәыла дцан аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Урыстәыла зегьы. Адаптациа апроцесс арепатриантцәа зегьы рзы еицеиԥшны имҩаԥысуам. Иҟоуп хәышықәса ирҭагӡаны ашьақәгылара зылшо, аха иҟоуп уи аамҭа зыцәмаҷугьы. Аԥсуа бызшәа аҵареи, аҭыԥантәи аҵасқәеи ауааԥсыра рдунеихәаԥшреи рышьцылара акырӡа ирцәыуадаҩхеит Шьамтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа. Урҭ рахьтә иҟоуп иахьагьы аԥсшәа ззымдыруа. Дара еиҳарак излацәажәо урыс бызшәалоуп ҳәа азгәарҭоит акомитет аусзуҩцәа. Ус иҵегьы, нас, аҭаацәарақәа изеицәаҳӡои, акык-ҩбакгьы еиҳаны игьежьны ицар акәхеит, избанзар, нас, агәаанагара иаҟаз, иҟалаз еиқәымшәаӡеит. Уи зхароу дара роума, ҳара ҳама, уи анализ ҟауҵаргьы ауеит, аха изхароу дмыԥшааӡакәа узхәыцуазар, статистикала уҳәозар, ицеит, аха нас еиҭах игьежьны иааит, избанзар, уа иахьцазгьы, нас иаҟаз анырба, ара ианааи, иаҳагьы ргәы шьҭыҵит, ус рҳәеит, ара знык ҳааин иалымҵит, аха аҩбатәи раан ҳанааи, ҳус маншәалахеит, иаҳа еиӷьны ицеит. Абызшәа ԥынгылак ирзаҩызамхарц азыҳәан, уи иманшәаланы ирҵарц азы иарбан усмҩаԥгатәқәоу шәара шәыҟәша имҩаԥнаго? Ҩба-хԥа шықәса раҟара абри Аӡыхь ҳәа гәыԥ ауп, убырҭи ҳареи алҵшәа зауз аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгеит, мҩаԥаҳгеит ҳәа ҳара ҳхаҭа мамоу, ҳара ҳрацәажәеит, абри аҩыза ҳҭахуп анаҳҳәа, дара Гәылрыԥшь араион, Гәдоуҭа араион, Аҟәа ақалақь ахьаҵанакуа агәыԥқәа хәба-фба ааҵаны, агәаҳәара зҭахыз ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа абызшәа аҵара алшара роуеит. Уи адагьы, 10 шықәса раԥхьагьы убри аҩыза акурсқәа иара абри ахыбраҿгьы имҩаԥаҳгон, абызшәа аҵара зҭаху, еилызкаарц зҭаху, абри зегьы алшара рыман. Алҵшәа усҟан аԥхьа иҟаҳҵақәоз уиаҟара алҵшәа роуеит ҳәа сызҳәаӡом, избанзар, усҟан ауаа рацәаны ианааз, ари абызшәагьы ҵатәын, аха ахгьы ныҟәгатәын азыҳәан, шьоукы уахь иаҳа иахнагеит, аха нас аусура иахьцаз даргьы нас рхы иахәан, ргәылацәа роума, рҩызцәа роума, урҭ рыла абызшәа имыӡыртә еиԥш ирҵеит. Аха иахьа абри Аӡыхь ҳәа са сызҿу уи ҵарадыррала иазнеины, аметодика азгәаҭаны, ашәҟәы ҿыцқәа, апрограмма ҿыцқәа азгәаҭаны убыс иҟарҵеит. Уи адагьы ашколқәа рҿы иаҳҳәап, аҵаҩцәа ҳара иҳанеибадыруа ҳразҵаауеит нас ахәыҷқәа шаҟа амчыбжь асааҭқәа шаҟа рымоу ҳәа, иаҭахызар еиҭах ҳара ауалафахәы рызшәаны, ҿыц аицәажәара ҟаҵаны, рнапы аҵаҩны, убри аҩыза, иаҳҳәап, Уарча ақыҭан иҳаман, убри аҩыза Аҟәа ашколқәа рҿы иҳаман, ашкол-интернат аҿы уаҟа ахәыҷқәа рацәаны иҭан азыҳәан убраагьы иааҵаны иҳаман, нас алҵшәа есымша ҳамыргәырӷьозаргьы, аха ибзиоуп ҳәа ҳҳәартә еиԥш абри цифрала иазгәоуҭозар, ибзиоуп ҳәа иаауеит. Статистикала иаҳҳәозар, алҵшәа бзиақәа. Арепатриантцәа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара ихадароу аетапқәа ируакуп. Уи иадҳәалоу аусқәа рынагӡара акомитет аҿы иеиҿкаау анхарҭатә ҟәша иуалԥшьоуп. Азакәан инақәыршәаны арепатриант анхарҭа ҭыԥ иоурц азы иахәҭоу ақьаадқәа реиқәыршәареи акомиссиа ахысреи рнаҩсангьы Аԥсны дынхозар ауп. Иахьатәи аамҭазы анхарҭа ҭыԥ аиуразы 600 рзаҳал шьҭоуп. Урҭ рахьтә Аԥсны инхо, аха зхатә нхарҭада иҟоу 140-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Егьырҭ зегьы Аԥсныҟа анхара ианиаслак изыцхыраатәу рахь иаҵанакуеит. Аԥсны аҩныҵҟа арепатриантцәа нхоит еиуеиԥшым араионқәа рҿы, аха еиҳа иахьырацәоу ҳа ҳҭнықалақь аҿгьы, иара убас Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа ақыҭақәеи аҳаблақәеи рҿоуп. Дара еиҳараҩык џьарак еиланхоит. Уажәы аргыларақәа мҩаԥысуеит Маҷара ақыҭаҿы Далаа рымҩала. Араҟа зынӡа иргәы иҭоуп жәаҩнык рыргылара, иахьазы фба дыргылахьеит, ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы абыжьбатәи аҩны аргылара иаҿуп. Уажәы хәыҷык ус ҳаҳауа ҳалагеит, арҭ џьарак еиланхо, егьи хәыҷык иманшәаламзар ҟалап ҳәа, аха уи ҳара нас ҳаҿагылан ҳаҿаԥан акәӡам, аха сара сгәаанагара сҳәоит, аԥхьа азыҳәан, актәи аамҭа азыҳәан џьарак ианеиланхо аныманшәалоугьы ыҟоуп. Нас аамҭа анцалак, аԥа изҳауеит, аԥҳа илызҳауеит, нас хәыҷы-хәыҷла иҳамбаӡакәан аамҭа мцо, убри адаптациагь, нас уантәи иныҵыҵны ҽаџьара рыԥсҭазаара иаҳа еиӷьыртәыргьы ауеит, аха иахьатәи аамҭазы уброуп иахьыҟоу. Анхарҭатә ҟәша аиҳабы Денис Ҵәыџьба иажәақәа рыла, уи ганкахьала иарманшәалоит, еицхыраауеит, аха адаптациа иаҳа ирццакны имҩаԥысырц, аԥсуа бзазашьа иашьцыларц азы, аҭыԥантәи ауааԥсыра ирыланхозар еиҳа алҵшәақәа бзиахоит. Уи аганахьала Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз ақәҵара инақәыршәаны, ҿыц ишьақәдыргыло апрограмма иазԥхьагәанаҭоит ахыҵакырҭа змам аҭыԥантәи ауааԥсыреи арепатриантцәеи еиланхартә еиԥш аҭагылазаашьа рзыԥҵара. Мала уи иаанагаӡом, дара рхала инхааит, уаҳа уаҩԥсык рааигәа дмааиааит ҳәа, мамоу, ус иҟаӡам. Иара ишәҭахызаргьы ишәасҳәоит, убри иахьеиланхо аҭыԥантәиқәа ҳауаажәларгьы уа инрыланырхара, шамахамзар, иахьынӡаҳалшо ала уигьы амҩа амоуп. Абыржәтәи аҵыхәтәантәи, сентиабр 30 рзыҳәан, 24 уада ахьроуз, убра аҭыԥантәиқәагьы ироуа инаҟаҳҵо ыҟоуп, араион аҳәарала иаҳҳәап, абра агәаҟра иақәшәаз, абылра иақәшәаз аҭаацәарагьы аҭыԥантәиқәа ауаа убра ироуеит. Уи аԥхьагьы аибашьра ицо СВО ҳәа изышьҭоу иалахәыз аҷкәын убри иахьеиланхо аҭыԥ аҿы иоуит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан нхарҭа ҭыԥла еиқәшәыршәаз ауаа иарбан зинқәа ирымоу, дара рынхарҭа ҭыԥқәа, иаҳҳәап, дара ирхатәны ус наӡаӡа инхома, мамзаргьы уи аганахьала иҟоу аԥкрақәа? Абра ишәҳәаз азҵаара аҭак ҟаҵо қьаадлагьы ишәсырбоит, ус ажәалагьы ишыҟоу шәасҳәоит, ари аҳәынҭқарра иатәу нхарҭоуп. Ари азеиԥш нхарҭа жәытәтәи аурысшәала иуҳәозар, общежитие ҳәа изыхьӡу акәымкәан, ведомственное жильё, аҳәынҭқарра итәу нхарҭоуп арепатриантцәа ирыҭо. Аха иара аҳәынҭқарратә еилакы акомитет афонд абаланс аҿоуп иахьықәгылоу, избанзар, иара ахарџь алоуп ишыҟаҵоу азыҳәан, иаахәазаргьы, ажәытә иаҳҳәап, аахәара аныҟазгьы, 2006-тәи, 2008-тәи ашықәсқәа рзыҳәан убригь аԥшәмас иамада ҳәа иахьану, афонд репатриациа аԥшәмас иамоуп, иара иҭоуп дынхарц азыҳәан. Уи дахьынхо азыҳәан, нас, алашара, ӡык ахә иара араион аҿы иахьыҟоу, ҭагыла ҭыԥ, ҭыӡ-ҭыԥла иахьыҟоу имшәозар, арепатриациа хьшәахтә ҳәа акагьы иқәӡам. Акызаҵәык, нас, аԥсҭазаара иара атәы ҟанаҵоит абри, нас, Аԥсны иҟоу апроблемақәа, нас, убри дара арепатриантцәа рҿы ианыҟалогьы ыҟоуп. Уи, нас, иҿыхәаан изҭахуп сыхьӡала иҟаларц зҳәо дыҟоуп, иаҳҳәап, ауада иоуит, ҩыџьа ахшара имоуп иԥҳәыс, иара ҩыџьа ихшара, аамҭа цеит, ихшара духеит, ари аҳәынҭқарра ауада сабанӡаҩнатәо, саргьы аҭагылазаашьа сымоуп, иҿысхәаар ҳәа анарзаҳал алеиҵар, убри абаланс хәыԥса, аҳәынҭқарра шаҟа нахыз, аҳәынҭқаррахь ирхынҳәуеит, анотариус ала аҭира аахәара ақьаад ҟаҵаны, нас иара ихатәуп. Акәымзар, аҳәынҭқарра иатәуп. Ус дынхозар, ԥшӡала дынхааит, уи ҳара инхо иоуп иаҳҭаху, аха аҳәынҭқарра иатәуп, иара дынхоит, убыс ауп ишыҟоу. Егьи, нас, ҿыц иргылоу ахыбра акәзар, нас, уажәы аҩнатәы ҳҳәозар, убри аҿы иоуеит иара аордер захьӡу, абри аҩыза ақьаад иоуеит, уа дҭаҩхоит, аха иара аҳәынҭқарра иатәуп. Абригьы аринахыс иҭахханы имч ақәхан дҟалар, аҳәынҭқарра ахарџь ахҭнаҵаз изырхынҳәыр аҳәынҭқаррахьы, нас иара ихатәхоит, уаҳа ҽа мҩак ыҟаӡам. Егьи, нас, инацҵаны исҳәоит, нас, абри акатегориа льготников ҳәа иҟами, убыс иҟоу абри аибашьраан иалахәыз иакәзар, ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьраҿы иалахәыз иакәзар, уи абри ашәахтәқәа рҟынтәи ихы дақәиҭханы, ихахьы иоугартә еиԥш, убри аҩыза аԥышәаҿы иҳалҳаршахьеит, Аԥсны аиҳабыра рыбзоурала убри аҩыза ыҟоуп. Убри нас иара ихатәуп, нас иҭахызар иара дынхап, иҭахызар аамҭала иуак дынхар ауеит, иара уи иара ихатәуп, ианҿихәаалак иаҩызоуп, амала хәыда-ԥсада аҳәынҭқаррала убри аҩыза акатегориа рыцхраара аҭыԥ амоуп, ииашоуп ҳәагьы изысыԥхьаӡом. Иҟоуп даара ирацәаҩны аренда ахәԥса ззаҳшәо аҳәынҭқарра ашәахахь иганы, нас уи, нас, иреиӷьу, зегь иреиӷьу акәымкәа, ԥсыхәа змам унхартә иахьыҟоу абри аҩыза аҭыԥқәа дара ирыԥшаауеит. Ауада ма аҩны, қьаад ҟаҵаны, договор, правовой отдел ҳәа ара иҳамоуп, урҭ ақьаадқәа еиқәдыршәоит, фонд репатриации, аԥара мызкахь знык рсписок шьақәырӷәӷәаны дахьынхо ахәыԥса аҳәынҭқарра иашәоит, аха убра иаҳԥырхану ԥынгылас иҳамоу абри статус репатрианта ҳәа 5 шықәса рыҩныҵҟа абри арепатриант аус идулара, убри азакәан иану, убри хәыҷык, нас, аилкаара ыҟоуп, иаҳхаҵгылоит, аха аурыс иҳәашьа в виде исключения аҟаҵара, избанзар, аамҭа 5 шықәса умбаӡакәа ицоит. Ҳара ҳзимыхәеит, ихы дзамыхәеит, ари астатус нҵәеит, 5 шықәса рынахыс ароума аин ҳәа ҳазиаҳәаӡом, уаҳа дахьнеиуагь нас деиқәышәшәа дыҟазар, ара даауама уаҩԥсы, ихы дазахәартә дыҟазар, иԥхьан исҳәан еиԥш, сшәыҳәоит, шәсыцхраа ҳәа аԥсуа ахаан иҩӡом, ихы дахәартә даҟазар. Убырҭқәа убыс. 33 шықәса ирҭагӡаны Аԥсныҟа ихынҳәыз ҳџьынџьуаа хыԥхьаӡарала имаҷым. Урҭ ҳтәыла асоциалтә-економикатә ԥсҭазаара иахәҭакхеит. Акультура, анаука, аспорт уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы рхатәлагала ҟарҵеит, аҭаацәарақәа аԥырҵеит. Иҵабыргуп Баграт Шьынқәба иажәақәа: амҳаџьырцәа Аԥсны ианықәырцоз, ашьеи алаӷырӡи анаршыланы излацаз амҩаду ианылаз, Аԥсны ажәҩан аҵаҟа даанагоит, уаҳа даҽаџьара хырхарҭак амаӡам. Ҳџьынџьуаа рырхынҳәра ҳаԥсадгьыл еиқәнархоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Ахеилак анеиҿыркаа, аԥсуа жәлар аҟазаареи аҟамзаареи ианҭагылаз аамҭазоуп. Усҟан ҳаиқәзырхоз иреиуан аҽеидкылара. Аха уи мацара акәмызт мзызс иамаз ас еиԥш иҟаз ашьаҿа аҟаҵара. Амилаҭ аҿиара, иӷәӷәоу, ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара залыршахом ажәлар еиҟәаганы иҟанаҵ. Имҩаԥаҳгаз аҭҵаара излаҳнарбаз ала, аԥсадгьыл ахь архынҳәраз Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы арепатриантцәа Рџьынџьтә ԥсадгьыл аҿы атәымуаа нархы рымбарц, ишьақәгыларц, аҭыԥантәи ауааԥсыра ирыхәҭакхарц, иахьынӡарылшо рырманшәалара рҽазыршәоит.